bari mukora igukuru radio mu mururi okuranira mangana echa neroyo igore keronare wocha korona Nairobi naiwetenga asenge njumo kutani orobangire gaiga management director chino njia ta ebetenga barigire DCI ngagongochaga abambuate timaite nga DCI onde naro tomugochaga ochombuate onde nare gaiga mo director onde naro lega iga murangeria abasikari bambuate to ende nabarabu aba director baitombarega batebinga wao ni kumbavu tado kwa mangana amasinini asenge nje tuigura mangana mangara nobo ene ekemerie to giechae nkebwato bokong nobo kong bwecha ito taringa necha yo inerembe osemoko tore cha embe na asenge njo yaba ibito begete bari to aete gasi na bago tuibera buna mwakwanire gaiga na igure moko tabanga amachani nkoye gumura amachani kwa rasima iga igo kangiwete moko egu seito kebiri gogari ntubando mbari kwa egu amachani kwa rasima na ichiko rinde ryonsi ndiri kenyeye omonda akonerie gento kwa rasima engo basaba kolero ngaki omonto gukona cha amachani kwa rasima parim intere okwaranga ntokwana mangana amuisi ya content boniga ngobekande case kotini asengenjo echayega iga tebwati muisi chende yonse naende na yao twara muisi cha okoruzi ase probity tari asomuri myokona cha buna boniga echayekere ko aba process ndubwate rigoriri estima ndubwate abafanyakazi bawakanwa mbali kona juchikiro chao bachiwakanwa because babwate probity engo basaba korulero ngaki mo basa wanjare negente kyo nyamira eto na gusi etenkima tokana sengejo ngo nande boikoyo mbali kona chubinte ebyo nabachinga abatobegete iga batoroje ngantori kobori kanegente kikurulero naende naretera tiriga ntu atabanga ngore tortirera tiri era tiringa yero chaka ndetera tiriyeri era tingo yiratore akomo urigari omokarani tobeke yemo gaiga omokarani abeke ekiro ya yegari na itotobekera tiri itoga era tiri ya itoga tabachikiro 10 atebi mundu yako achikiro 10 mmoja gokwana nera mangana mange onya kabwate kenda atagete tigaiche gari osande kotini achikobori ingiga kogera uta uchikiro cha 10 era tiri inere gaiga na endere digital ekero kubeka gari yakosoma chikira ero yoka monyene no ekero muntu na charole tera ko muri asegenjo na rubono mambi batingo yirande kisigari ko muri inyetomego chagaiga na moko ngeche mani ino gegwa kurero pa mambi saa 5 era tire ino yaikiro go chagaiga iyo igendege igo ebintu bibago tuibera twatigane na mangana ayo ntokwa na amangana amoyo ifomi na igugaiga igende kinje na tebeti gukare na alikeire president amarubo gatatu ekarona ikomera na naji director bakantenga ruto oire to bore mobwino ntogende na uchunguzi rotero na bagata tebye kenega ntu atometa baskari ku Nairobi DCI bagacha ko chunguse gentekyo nkoira na ruchi na rubi gari ko we report yetu toira negocha to konyora tai ruto ibete because ebinte bibao neti bagakoni ubabegete jbeso mobuko mo wanje na tobu atabanda ba tobege seri monyoro bore mobwino naende buna tokwa naga nakwanire inchese itondo abwate chae tata na mama ngo uwarenge dividends ichi bako wasengenjo nayo mwenyene factory buna sanganyi ne bwate shares no muri minena ira shares na shares chirekero bwate ekere company ya Rosiri profit endeozi ngo igumure ebinte byatigete kwena nko 2020 ekero twabegeta ba director abanya obisi na etwe fire yeyu ngwira na uchi Nairobi ngobekande case kotini yogo sabe bonus na dividends cyabare mibonzi ko ruchi ategete abari munyako moko uchi chi dividends yeno ne chi bonus cheino na ende kwa na mangana manke gosiganza nganyi tore taigo ntumaite sanganyi tore taigo abangwa na bari nkoni bari factory yeno sanganyi unatoko kwa na boni gebwate roni ya 1.4 billion ekero kurigere rigari gento ngeyo kiagachire kia 1.4 billion negento gekogera ntubwato mungwana tokurukunga Vincent atei machani igare director sanganyi igare director ase company korukugiri ni fedha iye koena na eroni gocha sanganyi igari bese chinero gusaini korugari na nero gusaini iga nchiri wikerano na barimi ntobegete case kotini nyasaga gotwanjira next month ko bwatore case geri tugo sabe kote tuanjere to Antoni bintu biate ibire kura sabarimi tubairana ni kibesa cheino waiga na ende rase tete kwara mangana mange
bati natebire ngambia mono abarimi baitu tubwaterane iga tutirene bokongu nekemeri yitu boikoye bona siba ko 70 shillings na itu etene tutayete tayigugusi yitu iga buna baikoye bako 70 na itu tayugibese yitu iga nechi bese chimwate abanga boikoye boni ga ba medurije kiri 30 shillings per kg per month umoranje kana kurero mwa gusiringi cheno 26 buna KTDA yatebete onyaba director mbabu atibesechi tigabarugari obisi turiga bantaba ngao turike ga bari baranya ko bakonyora chibesechi to gari rero ndi gukwana mangana mange ige ndugande ndikubasaba nchenguri ginde karukyo wa senator Nyamira County 2027 na nyasaye ga gwanjera to goswa gari chironi echi chonse bwatete aba director aba na baguchwakana omuremya mefuri rero ndi gukwana mangana mange etwacha kumera 9 ugatwamanyanire tubwatera nekemerigie chae bgosie kana kiyo katotegemete togokonye kemerieke umunginorega no mugakorega iga onyori rubo sibore bwa bwo konyora chibese chae tiganya saba seni komyokorje function yende mbareterera tire ino lakini ende ninchengirane na itugorindere zumura kwadro umukutano waiga n'aba director munda angeli nje nabongo taga kira lituko tubaburi ngaiberete bintu bi oyo mindo migosi egento nataka go tomankelinga ekero umotere gitago sire ntage to chorigie paero erenge to kiago korerwa ekiagera ogosire erenge gambero kia koirwa onyendirie tomanyete kegambere ekyo bunagute tomukara yani omachemani oito na intuntu abwate ekitware komobutera igoto rigerie gepengera omotere gita naki lichi korigo teba mbuyamono lichiko ngwarire omoremi chinguru choko buto omo director nechi form dokorosi to saini torikere T-Board of Kenya yogo teba ngomo dentwa majorete lakini otosinyire gasi gomo gotaka chiform echi njiro ronchireri no kobale chiform mogo saini to konyora chiform chabaremi bari bari register as a factory eyu ose region ye 10% omodelgu na bakwendanga nige ndukerera isigo ababura bakandeti wo ndatoka na mukarani asegarimi nande bayiranire mumurana roho ubwate control ukonya control ikiro yugayiga kuna kwa muntu tatoka asegarimi naende kwetani mukarani hiyo wakarani wanatembea na okay na waishi hawatakani kuonekana mukarani peke yake ndiye anakubaliwa kuja hapa. Kuanzia kesho hatutaki chairman mwingine nikeoe ataanza kazi kesho. Hiyo tumeweza kukubali hiyo. Na hiyo tu ndio tunataka. Hatutaki kwenda maneno mingi. Hiyo ndio tunataka na machani agrigacha. Wagrigacha wanazikana kwenda kwa samba kutembea sisi kwa samba. Wao wanapewa machani kuuza. Hiyo ndio kazi waliajiriwa. Kuuza machani. Hatutaki kuona mtu yoyote anaitwa agrigacha anakuja kuhusia sisi majani hapa, aende kwa samba atembelee sisi kwa masamba. Hiyo ndio tumekataa sasa. Asante. Nani yule?